Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku madah kita hari tadi hari kemari. Hari ke ngelama tu aku tetap datai becherita kita anang irau kita ke bisi nuduk kediri ba ruai aku dia. Laban aku enda belebu kita maya aku ke bisi peluang begitu sigi dipajak ka aku mih ah ngambi ke bisi dinga laban aku pen ka ninuk kediri legi pen ninga cherita tu ga. Nya kebuah aku enggai enda becherita laban enggai ke nadai dinga aku. Nyadi amat aku tu nusi iya aku ke ninga maya kami ke tinduk legi ukai aku aja kami menyanak bini aku enggau ku dia. Rindu sida iya ninga tu deh. Haa nya kebuah enggai enda becherita laban maya aku ke becherita baka tu enti sida iya enggau aku duduk ngimbai aku ditu. Kadang-kadang sida lalu nanya lagi saut aku ditu dinga kita dia nya iya. Enda tentu ka nyadi aku minta diri becherita kediri lebuh maya ke baka tu. Nyadi legi kita ninga kia nibuh nanya aku maya ke becerita. Pia ku aku enda betul agi nya. Em ngai ke legi cerita nya tanya saut ke bisi pansut dia. Iya sigi baka iya. Nyadi peninga penatai aku ke ngalih hari tu ka nampung ke kita cerita ake kitai banda ba tusun ke 32. Nyo panjai cerita tu deh. Nyau datai ba tusun ke 32. Nyadi depeda aku bisi ga menua iti cerita ke panjai kirum ngagai aku dia tebal enda nya. Tang aku empai ka belabuh enggau nya nganti bisi cerita ke manah ditu abis ila baru aku ka belabuh enggau iya laban nya panjai lama cerita nya. Nyadi ngena tu dulu meh kitai ngena ke enda entu tu jelan-jelan iya tu deh 30 lebih panjai tu nepia kita. Yah pulai ngagai cerita baru. Nyadi cerita banda ba tusun ke 31 nyin kemari kitai sama bela ninga benung rancak sida iya benung manah pengawa sida iya ngalahka rumah Manan. Mujur amat sida iya. Maya nya kenu ku cherita. Rumah Manan nya laban munsuh ke ba tengah laman udah abis banda atau laban ke nyau chukup pedih ati ingat ke rumah sida semenua din balat enda dikereja ke munsuh. Dia maya nya tadi meda munsuh tak nadai ngelaban. Iya nya tak agi ka bepantap banda tu. Iya pelalu nunu rumah sida Manan kenu cherita. Nyadi ingat kita maya iya ke nunu rumah nya. Nama utai ke nyadi ba rumah nya. Nya. Nyadi, enti kita ingat minggu nya kemari bisi tiga iku orang ke ngelarika diri ari rumah nya lebuh maya rumah nya ke angus dipeda iya. Tang ka semina siku aja ulih iya ingat kita, Karin. Aa, Karin ulih iya ari nya. Nyadi kenu cherita Libun enggau Jembu ngelarika diri nyadi Jembu ensuruk rempu ba baruh bangkai orang ke udah mati. Ari nya enda entu temu laban hari ke malam. Uji enti hari siang sida ke rari tauka utai ke terang. Nadai banda ngalau sida iya pemati banda udah medih nya. Aaa nama deh taja pen bekenya kenu ku cherita mayuh sida nya dia udah mati. Orang ke mantu datai ari rumah Lium enggau rumah Bantan pan. Mayuh mati laban sida banda ke dia nya. Nyadi iya ke bendar endang sigi banda bepantap enggau sida iya. Laban banda kitai bela nemu sigi orang ke enggai telih. Iya ga tegal maya nya lusung banda tebenung nyadi amat nya meh penegal iya tu bangat tak nadai endur mantah kenu ko cherita penegal banda maya sida ke ngayau tu. Nyadi kitai nyu pulai ngagai bala sida Manan ke ngelari kediri tadi, Libun enggau Jembu nyu kepuas sida iya lalu betemu enggau bala sida ari rumah Bantan. Orang ke rumah Bantan nya pan iya ke enda sepi utai enda alah angka nyu ninga ba meda utai ke nya bangat berat meh nya. Dia meh sida iya lalu betemu enggau bala sida Jabut, sida Rekan, sida Jantum. Pia mega bala sida ari rumah Lium suka Jaban enggau Bal kenu ko cherita bisi enggau sida ngelari kediri. Eh. Apu. Pia ku tuai rumah Manan. Ditu kita pia. Akai. Nasib meh nya. Enti kitai bela din magang da pelaba ka aku. Angka nadai tinggal kitai. Tau ukai orang sengapa nya iya ke ngalah ke rumah kami nya. Tak banda. Munyi ku iya ke muchau kediri mut ninga meda bala munsuh ke nyau udah nadai agi ngelaban iya. Iya nyau lalu nyebut nama diri lalu madah ke nama diri banda neh ngelama tu kitai enda kala meda banda ninga rita aja. Nya iya ke kitai udah meda pengering amat pama. Banda tu enda alah laban enti beketu. Anang nguji-nguji. Anang ka ngayah kediri, ka nundi diri ngelaban nya. Peda kita. Anchur kita ditu. Iya ke nyengala peda aku laban aku kendang sigi belalai dia. Meda iya bepantap. Amat ta baka ke siko iya aja. Bala ke bukai enda nemu nya udah mati, nemu nya udah rari. Tang ke dipeda tak siko aja ngitau ke duko iya peda aku. Ngitau kilang, ngitau ke pedang. Nadai engkiwa bala kitai tak nadai tulih ke iya. Bediding merusuk belakang iya nya laban sangkuh laban duko. Tang meh bangat tak enda geledi banda peda aku. Enggai tak pedih agi pantai nyamuk iya peda mata aku. Pia deh ko tuai rumah Manan. Neh meda tuai rumah Manan nya tak bejako balat nal muji pengering enggau penegal banda nya. Sida ke bukai enta deh tekeleput magang. Amat meh enti beketu rita banda nya ke datai ba menua kitai ditu. Ke bangat te nadai lah laban. Mati meh kitai enti enda tetemu ke nya ke banda tadi te enda ngerari kediri. Ambih kitai tu. Angka te nadai orang nyaga menua kitai tu. Pia ku sida dia nasib amat tu. Haa dia sida kenu ku cherita lalu mulai kediri ngagai rumah sida lium kin. Laban sida iya enggai tinggal ba enggai enggai diau ba rumah Bantan dia laban rumah Bantan nya besemak enggau rumah Manan. Takut ke munsuh bala banda nya tadi nyau ngagai sida kia. Pia deh ko bala munsuh nya tadi bala sida Manan nya enggai enda enggai ngagai rumah lium kin. Nah Manan kati ku enda ngemai sida pulai kin deh. Bini iya ga tinggal ke din. Mayuh ati runding iya. Enggai ke bini iya nya mati enti munsuh tu ngagai kin. Enti mati bela mati din nadai ngachau. Angka nya pia kini laban nya rumah sida iya. Iya orang menua tu kenu ku cherita enda iya tu sayau ke rumah iya nya udah dangus ke orang amat mia idup meh anem iya iya deh meda anem iya iya ke mati dia nadai meh entu kiruh endar. Iya asal iya ngidup kediri iya enda mati lebuh orang. Baka nya ko. Tuai rumah Manan tu suba tang pikir sida lium sida bantan aku enda nemu bekeni ku iya. Nyadi tu Manan udah dipeda deh meda pemayuh balai mati iya enda ngaur mati. Nyau ngerari kediri. Uji enti kitai amat nyadi ketuai ngempung orang baik menang baik alah au baik landai baik tingkah laban magang tengah magang meh nya. Iya enda. Asal iya empu idup. Nya leka kitai dulu. Bala sida Manan ke ngelari kediri ngagai rumah sida Lium kin. Sida Bantan enggau kin meh kenu ku cherita. Nyadi maya sida ke mansa rumah Bantan nya tak dipadah ke magang. Bala nembiak sida dia baik sida lari ngagai rumah Lium kin begumpul din magang. Takut ke banda ngemai nembiak iya. Nyidi sida iya kiak ke agi. Tang dini banda ka baka nya. Banda udah nunu rumah sida iya dia udah chukup puas ati laban sida iya udah nyau ka abis. Bisi meh ke dua iko lari da peda iya tiga semua iya siko ulih iya dua iko enda ulih. Awak ke nya kapa enda idup. Pia deh ko. Bana enda iya nemu ke mayuh agi orang ke udah dulu agi ari ari nya. Enda nemu iya. Tang nadai ngawa ni ku sida awak ngelari kediri. Diatu kitai nyu ngenang sida bana ke nyu mulai kediri udah bana ke tembu belaban enggau orang ke dia. Kenu ku cherita udah bana nya badu bepantap enggau orang rumah orang nya pan nyu udah tengkelap api nyu nadai agi ari penyu umbas iya nyu ka kerebak tawas dia meh. Bala banda iya ke ngelalaika diri tak pansut magang-magang. Nyo sida iya ke belanda ngagai banda kia. Apu banda nasib amat dik nya meh bisi ngarika kitai. Enti dik nadai banda. Nadai kitai tu laban munsuh. Amat pama ga pemayuh munsuh tu ditu. Kitai ngumbai nya tak sepintu nya aja. Ngumbai nya tak siti rumah panjai aja. Amat enda jauh ari tu mayuh amat rumah panjai dik meda sida nyu besaup datai kitu. Tang enti dik nadai pelaba aku. Angka nadai pulai ke sangkal bala kitai tu. Bala kami tu. Asip amat bisi dik. Kami ngelila banda. Ukai kami enggai nulung enda entu alai nya. Balat nadai tabuk sida nya. Iya enti kami kena baka nya nyu beding dup belakang rusuk enggau laban sangguh enggau duko. Temu dia tang laban kami empu ke meda. Meda nya tak nyu empulak empulak ah sangguh duko ngena belakang ngena rusuk dik. Delak kami dik temu kami enda ulih sida iya. Pia deh ko bala sida nya tadi. Apu pia tang lila ka aku meh kita nya deh. Pia deh ko bala enggai nyadi enda. Kami tu ukai te patut tangkap tangkup kami nya. Pia deh ko sida iya. Enti ta sama bela ka telih sama bela nyabung tulang ke makai asi lapa deh. Nya orang nya enda ulih nya. Mayuh. Kada ne bisi liat baka dik nya. Pia deh ko sida iya. Nya kami tu nyu nyurut kediri nyu ngelalai kediri. Eish. Dini nya bisi ke ngeliat. Enti liat nyu enda ambih ke sida iya peda kita. Nyu betegaring nya din. Pia deh ko banda. Oh amat endal ga nya. Pia deh ko sida iya. Neh kitai ke enda mansang nadai nya liat deh. Pia deh ko sida enta deh. Eh pia deh ko bala ke bukai. Kati ka mansang. Nadai meh liat meda nya pantap banda putus, pantap iya mati, pantap iya rebah, tumbuk enggau sangkuh udah ga. Tang enggai mansang ke takut nemu deh. Nemu te ke takut. Pia deh ko. Bala sida ke bukai enta deh neh. Eii berasai laban sida layang neh. Sida sengalang, sida luyang, sida jerebun nya. Suba ukai main sida iya. Berani amat. Diatu sida nyu amat aruh rita kita tau tengelam. Laban banda nya. Meda munsuh ke ngemayuh nya nyau ngelalai kediri nyau takut pia deh neh uji te bela belaban besaup kitai enda manah kaban masa tu. Tang banda nadai ngira nya laban iya gaga meda bala sida nya enda mati meh ke belalai nya. Enti enda belalai mati mayuh mati. Tang meh laban ke nasib sida ulih ngelalai kediri mayuh ke sida iya ke. Agi idup. Ari nya banda lalu ngemai sida begumpul kepala. Kenu ko cherita, silap amat. Enti rumah enda ditunu banda tadi, angka ukai pala aja ulih sida iya. Laban orang ke ba rumah nya nyu udah nadai berani nguan rumah nya agi. Nyau udah lari. Kenu ko cherita. Ari nya sida tu besai amat penyilap. Laban kelia orang ke ngayau ukai nya ngiga pala aja deh. Bisi meh keterubah iya ngiga pala aja enti nya udah mayuh ulih. Baka sida banda tu udah berapa kali nya udah. Mayuh nya udah ngiga keresa orang. Eh tang utai ditunu sida dini keresa ka bisi agi deh. Ambih. Nyadi pulai sida bulih pala nadai bulih keresa nya sida pulai ngayau tang pama meh. Kitai kena tinggal. Enti kitai tinggal nya baru pedih. Nya nama deh lama kelama sida aku udah mulai kediri ari endur nya kenu ku cherita. Bala sida banda tu tadi macam-macam meh pengawa endang baka pengawa kitai ke diau di rumah panjai ngetu meh pengawa banda tu badu enggau orang kiruh agi laban kenu ku cherita maya nya umur banda tu pan nyau kira. Udah. Kira nyu empai ke nya ngalih nal pia. Enti iya orang ke bekerja baka kitai ke diatu dep pelaba ke maya nya bisi 40 50 pia umur banda. Agi regas nya neh. Agi ulih enggau orang ngayau semua. Laban iya ke nya sigi tulung bungai nuyang, tulung orang panggau. Agi tan iya maya nya. Tang kenu ko cherita iya lalu ka. Ngubah pendiau diri. Iya lalu ka ngiga indu ke bini iya kenu ko cherita laban ukai ngiga indu ke bini iya, iya bisi bini. Iya. Ngiga indu sapi. Nyadi bisi salah tulih ditu. Ukai ngiga indu ke bini iya, bana tu udah bisi bini. Nyadi nama bini bana nya Lanut pia deko iya. Nyadi iya tu enggau Lanut umur iya udah maya nya bisi dalam 50 taun empai bisi anak. Aa nya iya. Nyadi iya ka ngiga anak. Kanak seduai ka ngambu anak laban lama udah jadi seduai nadai anak ka ngiga anak indu aaa indu ka ngiga anak indu ambu iya kanak iya kenu ku cherita iya enggai ngayau agi enggai mulau laban chukup maya tu kira anu baka kitai ngambi ke bisi orang nampung meh pia nya kira ngi ngadu ke pendiau ruang bilik diri meh nya pia deh ko iya laban pengelama seduai lanut nya udah jadi ha lama seduai tu udah jadi lalu nadai anak nyadi iya nya ka ngiga anak indu ha nya iya ke tulih orang ditu laban tu nyu ngenyit aku kerebak aku kitu nyu kenya ku iya ukai ngiga indu ke bini enggai ke saleh au nyadi bini iya sigi bisi lanut nama bini banda tu suba. Nyadi kenu ko cherita, laban iya ke nadai anak tadi, iya begiga ke orang ke semak-semak nya ke ka meri iya anak. Kenu ko cherita. Ba ga ukai nyamai-nyamai ke ngiga anak nya. Nah. Nyadi nyu bendar mia begiga ke orang ke bisi ka meri anak, iya diatu iya nyu ukai ngiga munsuh, nyu ukai ngayau agi. Kenu ku cherita tu laban udah chukup maya nya neh. Pedih enda ga orang berani tu tak nadai purih neh. Tak nadai turun sida iya, nadai purih aaa nya ke enggai nyadi. Pedih amat laban tu raja berani patut nyu punas raja berani kitai laban sida iya. Nadai purih. Nyadi kenu ku cherita banda tu pan ukai ngiga anak laki ga, anak indu ka digiga iya neh. Laban enti iya anak laki agi engka nya lubah bini kini enda kitai nemu. Iya tu ka ngiga anak indu laban iya chukup mentas enggau bini iya ngambi ke bisi nulung bini iya gawa. Haa baka nya ko kebuah iya ngiga. Anak indu tadi. Laban iya nya endang sigi selalu dibai orang mindah enda temu tunga. Tang ku kenu ku iya ngaim iya ari nya iya ngiga orang ke bisi ka meri iya anak indu. Nyadi kenu ku cherita rita banda ke ngiga anak tu balat enda de dedinga orang tang nadai ga utai ke ka dibagi orang ngagai iya. Nya. Nadai utai ka dibagi ngagai banda laban enti ungkup diri empu. Kelia pedih enda deka beranak mayuh deh, pedih nupi iya. Ari nya kenu ku cherita sida tu tadi deh nyu ngerembai berita banda nya datai ba orang ke selalu enggau sida bekayau. Cherita banda nya tadi nya pia deh ku bala. Munsuh ke ninga rita nya bekeni ke nya tau datai ba menua munsuh. Bisi laban munsuh tu kadang-kadang sida iya ukai bansa bukai kadang-kadang sida iya bisi besemak beserimbai enggau bansa kitai deh lalu bekaul enggau orang nya. Nyadi bansa kitai tau nyadi ke munsuh sida banda nya iya ke besemak enggau. Bala orang tu tadi pia deh ko. Aa nya kebuah rita nya nyau datai din. Nyadi kenu ko cherita ninga rita nya tak datai ba menua munsuh. Munsuh lalu berunding. Berunding sida iya kenu ko cherita tu aja peluang kitai ulih bebalas ke pengawa iya ke. Dikereja sida banda ke bebunuh kepala kitai suba tan munas kepala kitai. Nyadi kitai bela ninga diatu iya begiga ke anak indu. Pia deh ko iya. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida tu tadi berunding nyadi orang ke ba menua munsuh din sida nya tadi bisi bekaul enggau kitai Iban ke nyadi sida nya berunding nyadi kenu ko cherita bala Iban ke bekaul enggau munsuh tu tadi. Nyadi kenu ko cherita bala Iban ke besemak enggau rumah sida Lium tu suba enggau sida Bantan sida ke endang selalu bekaul enggau orang nya iya nya. Orang ke ari rumah bangka. Tuai rumah bangka. Nyadi sida nya endang sigi kitai Iban amat-amat. Nyadi ba rumah bangka nya Senangin seduai Sebi nya ke mayuh anak. Nyadi anak indu mayuh, anak laki mayuh. Ninga rita Bana nya ke ngiga anak indu dia meh bala sida lium tu tadi lalu kati ku kitai nyebut bala sida iya ti ngupah bala orang ke ari rumah bangka nya laban nemu cherita bana nya begiga ke anak indu. Meri anak sida iya ke indu nya siku ngagai banda. Nyadi anak indu nya enti udah dempu banda din dasuh sida iya munuh sida banda nya. Pia deh ko. Nyadi anak indu iya nya tadi iya ke nama Lache, anak indu Senangin enggau Sebi. Kenu ko cherita. Nyadi utai ke kena bala sida lium tu ngupah orang ke ba rumah bangka. Nyadi menua kami ke sepiak meh ke kanan sungai tu, sungai tu pia aku enda nyebut sungai tu. Nya enti kita ulih mujur ngereja utai ke dasuh kami tu. Beri ke kita menua nya, beri ngagai rumah kita kia. Tang enti kita enda mujur tau ke kita bumai dia tang enti kami ka nguna iya. Nya sigi dami kami. Tang enti kita mujur ukai nya aja ila bisi utai bukai beri kita. Pia deh ko sida lium sida bantan nya tadi bejako enggau tuai rumah bangka. Nyadi tuai rumah bangka lalu madah ngagai bala sida serumah nya sida Senangin, sida Dandi, sida Sakai padah ke magang. Orang nya setuju laban kelia mah disebut beri tanah gaga amat orang kelia. Nya aja kena ngupah ulih nyadi bunuh. Enggau bansa kediri empu kenu cherita laban pintar ga bala sida lium tu sebedau sida nyebut utai nya nuku utai nya ngagai sida bangka sida nya sigi lama udah besundang kin kitu enggau orang nya beberi ke utai ari nya nyelemi sida nya pia deh ko nya. Nya utai ke nanggul kitai bansa kitai kelia deh alah laban utai ke baka nya tauka tipu orang detundi orang bansa nya nyadi kitai sanggup. Munuh bansa diri ketegal ke resuah orang ke baka nya neh ditipu orang enggau utai baka nya. Nyadi kenu ku cherita rita bana ke ngiga anak indu tadi nyu datai ba sida tu nyadi nemu meh Senangin enggau Sebi tadi dia meh Senangin enggau Sebi kenu ku cherita lalu mupuk besebana. Mupuk besebana laban sida tu kitai Iban anak mayuh amat barat tanda alah tupi. Pia deh ko. Enti orang bisi ka besaup enggau nupi iya kira nyamai mimit meh. Pia deh ko runding iya. Jako Senangin enggau Sebi tadi. Nyadi pia mega dik meda penyampat rita banda ke ngiga anak tadi datai ba. Sida lium datai ba sida bangka dia. Nyadi pek nya mega berita Senangin enggau Sebi tu ke sebana ke anak mayuh enda alah tupi ne tadi enda berasai datai ba sida banda din kenu ku cherita. Nyadi penyauh rumah sida banda rumah sida. Bangka enggau rumah Sa Liu Mumas iya penyauh tang meh sida nya selalu ngagai begusung pangan diri kenu ko iya. Nyadi bana udah iya ke ninga sebana sebi enggau Senangin nya ke enda tetupi ke anak pu peluang meto deh pia deh ko. Banda, nya meh utai ke digiga deh. Nya ga utai ke datai ditu berita. Meda baka nya kenu ko cherita iya lalu ngemai sida serumah iya dia bejalai nuju ngagai menua sida tuai rumah bangka nya kenu. Laban nya kitai Iban ne. Ooh datai sida iya dia tak da sambut orang manah. Penatai sida iya agi ga orang sigi nemu nya banda. ke datai kia tadi. Nyadi sida tu kenu ku cherita ngaga diri enda nemu nama pejalai sida banda. Tang kebendar iya sida tu udah nemu laban sigi sengaja sida nyelekaika berita nya tadi ngagai siku-siku orang tiap betemu orang sebut belama nya Senangin tu ke sebana nupi anak iya merinsa amat. Anak mayuh enda ulih tupi. Nyadi Senangin enda malu ku utai baka nya. Kelia bansa ni ni paku patah deh paku mempa tubo patah ulih ke deh tubo mempa deh tang tu kena orang ngumpan bala neh laban sida tu udah dupah orang enggau menua da kita neh enti deh dupah orang enggau menua pelaba aku kitai maya hari diatu ni buah iya menua. Tanah sikal dui kal dupah ira udah meh nyadi utai kena menuku ne pia eh. Orang tu enda enggai ukai te tanah sikal dui ka menua ka diberi ke neh. Enti nya tak pulau, pulau nya pulau galau kini beri orang kedi. Nyadi baka nya ku utai ke nyadi tu kelia kenu ku cherita. Nyadi penatai sida banda dia amat disambut bala sida bangka tau manah amat gaga amat meda orang nya datai. Apu pia deh ku sida iya unggal. Tang ninga rita deh aja meh ngelama tu enda kala meda mua patut tu orang ke nama banda. Tu gaya pengering penegal iya taja pun nyau udah tuai. Tang magi kering amat dep peda aruh berita deh bangat te datai ambih menua kami ditu unggal pia deh ko bala sida tuai rumah bangka nya. Nya kenu ko cherita. Nyadi utai ke nyelai nyadi deh baka ni ko orang ke nulung. Bana tau enda madah ke bisi utai ke jai ka nyadi ba iya lebuh maya ke ngiga anak tadi. Angka empai. Nya, kita nanya meh kita. Keni ku nya tau enda madah. Laban orang ke nulung kitai ukai nya selalu betemu udik belama nya. Ba utai ke sempit baru iya madah. Au anak nanya utai baka nya kita sigi munyi cherita tu nya. Nya nama deh kenu ku cherita. Nyadi nya kepuas sida iya berandau dia. Dia meh bana. Lalu senang ati ne meda sambut sida nya chukup manah. Nyadi tuai rumah bangka lalu nanya ke nyeh unggal nyau baka kena tau bejalai kita tang meda aku ke nanya tu ukai reti nya aku enda enggai endur kita nemuai enggai endur kita datai unggal. Aku tu gaga ninga rita de. Ninga nama dek tak bisi niki ngagai rumah aku tu. Ngambi ke rumah aku tu ila tau rampit dek kering tegal baka dek nya unggal. Liat baka dek nya. Pia dek ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita lusung banda maya nya pan nyau kurang. Nyadi unggal ngambi ke nyamai agi ang ti udah nemu nama pejalai pangan diri. Angka bisi pejalai ke berumban kini pejalai ke enda tau enda. Pulai enggau jampat, kereja enggau jampat. Pia deko tuan rumah bangka. Nama batang pejalai kita datai kitu deh unggal? Pia deko iya. Ih unggal nyau jampat nyaut. Aku tu lama amat udah bini unggal. Endur aku tu belelang bejalai nyau ka ambih menua. Nyadi aku ke jadi enggau bini aku udah berapa taun tang ka menuai tu. Dek meda umur aku tu nadai anak unggal. Nyadi bisi berita ke debai angin enggau ujan datai ba kami din. Kita ke menua tu bisi ka meri orang anak. Aku enda ibuh iya laki unggal. Indu pa enti orang ka meri ka meh aku. Enti iya laki ka diberi nya pun ka manah. Pia deh ko banda au pia au manah nya unggal ngambi ngerapat kaul kitai amat. Bisi kami serumah tu deh nya. Sida akih senangin nya. Mayuh amat anak iya nya unggal. Puas peninga sebana iya ke betupi ke anak nya. Tak enda entu alah tupi kitai ke nemu. Ukai nya nyamai begiga ke utai. Pia deh ko tuai rumah bangka enti bisi orang ka nyaup iya nupi nya. Enda iya enggai meri pelaba aku deh. Pia deh ko tuai rumah bangka nyaut bana nya tadi. Nyadi kenu ko cherita bisi unggal iya ke nyengala ka diberi ngagai orang anak iya ke indu nya lache nyadi bisi ke laki siku da dinga aku enda entu ulih tupi mayuh bisi menujuh sida menyadi nya. Pia kuat enda iya nya suba deh. Iya ke ditemu aku. Tak lachi enggau nyangun nya meh. Ka diberi iya kurang enti enti orang nya ka nupi dua iko baka nya laban iya enggai mechah ke dua iko diri menyadi nya laban menyadi iya ke ukai ke lima iko dibun ditu magang. Nyadi dua iko nya enti bisi orang siko ka ngempu iya ka iya meri deh tang mechah nya enggai pia deh ko. Senangin nyaut banda nya. Apu betul amat meh nya. Pia ku banda. Nya empu ka manah enti ka meri aku nyu dua iko deh. Tiga iko ka meh aku. Anang ga dua iko nya. Sigi nadai mensia tu sigi ngiga mensia. Pia deh ko banda nyadi bala sida banda serumah ke bai banda tai senang amat ati neh. Bisi meh enggau bini banda nya. Derumah ngintu utai lebuh maya banda nya ke mindah ila bisi ga anak siku nya enti dua iku dempu iya. Pia ku sida. Nyadi sida ngira sigi dua iku nya meh. Asuh sida bai banda. Bala sida serumah nya tadi nyadi meda baka nya ninga banda nya tak nyebut dua iku tauka tiga iku peka iya. Dia meh kenu ku cherita sida lalu ngangau ke Senangin atai ke iya. Eh. Senangin lalu datai kigang-kigang Senangin datai ari setak nyin datai kia. Utai endang sigi udah dikaum ku orang. Nyadi kenu ko cherita anak Senangin enggau Sebi ke diberi iya ngagai ka diberi ngagai banda nya ukai te nyengala ke mit endar nya. Nyadi iya ke laki nya kenu ko cherita bisi nyu bebelas taun. Nyadi iya ke indu nya laban ke biak agi dalam sepuluh taun ke nya bisi nya ka diberi. Tang sebedau banda nya datai dia utai nya lama udah de langgul sida iya nama utai ke dasuh sida iya kereja lachi enggau nyangun nya enti udah begulai enggau sida banda din ila. Aa nya kebuah ka meri dua iko laban enti indu siko nya aja deh enggai ke nya alah tangkap orang enggai ke nya. Salah pengawa enda nemu enda landik ngereja utai enggai ke nya ulih orang enggai ke jampat temu pia deh ko. Nya kebuah sida nyebut dua iko tadi nya. Nyadi kenu cherita ba pulai kitai ngagai banda, banda gaga amat ninga rita nya. Nya banda lalu amat tak bepurus dada pengagai deh beri orang anak dua iko. Dik deh enda gaga. Em nadai deh nemu utai bukai laban jaku orang ke nerima dek manah agi tebansa diri empu nya. Bisi nyadang utai ku kenya kita? Nadai pelaba aku dik baka aku meh dik. Anti antu ke nulung dik enda madah ke dik. Nepia iya. Nyadi banda tu orang ke nulung iya empai madah ke iya. Nyadi kena kitai nganti orang ke nulung nya madah ke iya. Leka kitai ditu dulu. Cherita banda ke tusun ke 32. Nyadi tusun ke 33 dinga kitai baru pegila anti iya madah pegila. Pegila kitai nemu tang da pelaba ka aku engka empai madah laban iya baru pulai ke menua ngemai nya. Iya orang ke nulung tu nya munyi ku aku nyu sempit utai baru iya madah ke dek. Tau ke iya bisi madah ke dek sebedau dek ngereja utai nya iya kadang-kadang baka nya orang ke nulung kitai madah ke kitai. Tang nadai ngachau. Nyadi peninga cherita banda tusun ke 32 leka aku deka tu. Tusun ke 33 dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel aku tu sekali tu. Pengujung jaku aku meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.